Nkaba ndabaramukije cane bakunzi ba 1xBet, Wit Stars, Melbet, Win Win, Bubet. Nkaba ngiye kuza ndabereka tu astuce twinyegeje mw'izo application ushobora kuronkako amafaranga, mudasobanukiwe twose nza ndatubereka kamwe kuri kamwe. Ariko imbere ya vyose yuko dutangura kuza ndabereka akantu kamwe kamwe, ku munsi nzigura nza ndabaha nka tubiri tubiri. Banza mwinjire muri 1xBet, mufyonde aha handitse inscription aha, hama uhejeje kuhafyonda ufyonde inscription par téléphone, hama mukurikize ivyo babasaba. Aha mushiramwo inimero ya telefone, par exemple 66 66 65, hama ico mutibagirwa gushiramo code promo hano yitwa Kong 57, hama ugakosha aha. Igihambaye niyi promo. Iyi promo uyibagiye nta mabonus uzoza uraronka, kubera iyi promo hari udu promo baza baraguha indani, kandi uko uyuguruye bet ya mbere, 1xBet ya mbere shasha, baguha bonus ya 200%. Tangura rero muzugurura, hama ku munsi hagira hatangure kuza ibintu bishasha bishasha vyiza, ndabereka utuntu tw'ubwenge, utuntu turya. Karibu ni karibu.